Ces derniers temps, ma vie s'est dégradée en tons de gris. Monochromie, monotonie, mélancolie. Beaucoup de nuits, beaucoup d'ennuis. Je sens que je fléchis et je réfléchis. 14 étés déjà jetés, qu'aurais-je été? Une bougie soufflée trop tôt comme mon ami mort en moto. Une statistique pathétique dans une chronique nécrologique. Un Québécois de plus en moins, ça ferait-tu de quoi à quelqu'un? Je sais pas ce qui se passe, mais c'est pas rien qu'une mauvaise passe. J'aimerais disparaître comme dans un tour de passe-passe. En attendant, je veux bien paraître dans la parade de la parade. Mascara, mascarade pour mes parents, mes camarades. Même si je suis maussade, j'ai rénové ma façade. La clôture métallique est un sourire orthodontique. Dans les murs, les fissures ont été colmatés, les volets sont repeints, la toiture est refaite, l'imposture est parfaite à l'intérieur. Tout est décrépit, la charpente est pourrie, les tapis sont finis, puis la tapisserie est moisie. Les lambris sont recouverts de verre de gris. Les amis, je vous le dis, tout ça c'est bon pour l'incendie. C'est pour mes travaux scolaires. Pauvre maman, si t'étais au courant, tu déboulerais dans le cave en courant. Parce qu'en ce moment, je suis sur un site de nœuds coulants. Si je me souviens comme il faut, dans le gamin, j'ai tout ce qu'il faut. Escabeau, corde à canot et un anneau assez haut. ICO, ICO. Et si jamais je m'accrochais, ce serait à la vie ou à un crochet. Certains Hubert à craint, c'est pas du harlequin. Il prévoit la fin des miens. Est-ce que son destin sera le mien? C'est pas certain. J'ai peut-être pas la rage de vivre, mais j'ai pas le courage de mourir. Fatigué, indécis, c'est mon récit ces temps-ci. J'ai réussi mon entrée, mais je veux pas rater ma sortie. Avancer, c'est vain quand y'a pas d'horizon. À mes vieilleurs, à 20, pis j'en vois même pas le fond. Si je lève mes deux mains, je bute sur un plafond. À quoi bon un lendemain si c'est pour creuser plus profond? Avancer, c'est vain quand y'a pas d'horizon. À mes vieilleurs, à 20, pis j'en vois même pas le fond. Si je lève mes deux mains, je bute sur un plafond. À quoi bon un lendemain si c'est pour creuser plus profond? Avancer, c'est vain quand y'a pas d'horizon. À mes vieilleurs, à 20, pis j'en vois même pas. Sur un plafond, à quoi bon un lendemain si c'est pour creuser plus profond? Et ici Malmström pour Malmström, maintenant minuit. Et c'était avec Loco Lacasse. On m'accroche, on s'accroche, on s'accroche, on lâche pas. Le printemps arrive, le printemps fait des feintes, on se les gèle, on est des clowns. Mais on lâche pas. M'accrocher pour cette émission. On aura quelques poèmes plus poignants d'abord et on ira vers un printemps. Voilà, un printemps doux, un printemps qui sera comme le réveil de l'ermitage, la marmotte qui met le museau dehors, encore toute appesantie de nuit et d'hiver, avec encore un petit flocon. Dans le fond des yeux. Voilà. Ce sera ainsi. Et on y va d'abord avec Baudelaire. Qui aimes-tu le mieux, homme énigmatique? Dis, ton père, ta mère, ta sœur ou ton frère? Je n'ai ni père, ni mère, ni sœur, ni frère.
tes amis. Vous vous servez là d'une parole dont le sens m'est resté jusqu'à ce jour inconnu. Ta patrie. J'ignore sous quelle latitude elle est située. La beauté. Je l'aimerai volontiers, déesse et immortelle. L'or. Je le hais, comme vous haïssez Dieu. Et qu'aimes-tu donc, extraordinaire étranger? J'aime les nuages. Les nuages qui passent là-bas, là-bas. Les merveilleux nuages. J'aime les nuages. Les nuages qui passent là-bas, là-bas. Les merveilleux nuages. J'aime les nuages. Les nuages qui passent là-bas, là-bas. Les merveilleux nuages, j'aime les nuages qui passent là-bas, là-bas, les merveilleux nuages. Alors, j'ai encore envie de t'emmener en douce, dans la douceur. Mais avant, j'ai des petites choses drôles à te lire. Avant qu'on switch le cerveau à theta, comme bêta ou imbécile heureux, ici, un petit peu de folie. Avec Eric McCumber, La Solde, un roman paru à La Mèche. Je connais pas cette maison. Voilà. Mardi, 14h14. Clac. Je me trouve encore une fois assis dans l'hôpital psychiatrique où la Central Intelligence Agency, CIA, a employé les petits orphelins québécois en guise de cobayes dans les années 60. C'était l'époque où le populaire docteur Josef Mengele travaillait à Montréal dans le cadre du projet MK Ultra pour le compte de l'Amérique. Il poursuivait ici ses recherches entreprises à Auschwitz. Beaucoup en sont morts, apparemment, et on les enterrait dans le jardin. Juste là, derrière le bâtiment. Clac! Par la fenêtre, je regarde un groupe de jeunes jouer à la balle molle. Est-ce qu'ils ont l'air de s'amuser? Cette grosse balle flasque, elle me fait penser à ma tête. Clac! Attrapez-la! La blanche boule roule dans la pelouse. Comme elle est libre, celle-là, vautrée dans l'herbe fraîche. Le docteur Stochek me demande de me procurer un chien. Je lui dis, pourtant, que je déteste les chiens. Rien à foutre, monsieur Stochek, que je n'aime pas les chiens. Moi, c'est les chattes. Il m'observe pensivement, soupire très longuement par le nez. Combien d'air peuvent me bien contenir tous ces petits poumons? Il hoche la tête. Bah, un chat? Non, un chien. Mais
Pardonnez, monsieur Duncan, voulez-vous pousser vous de guérir, vie? Vous se réintégrer à la société, vie? Clac. Faites-moi confiance, monsieur Duncan. Je vais être trop longtemps que vous êtes des convalescences maintenant. Et c'est temps de vous forcer un peu, oui, pour vous redéfinir productif. Redéfinir? Oui. Ah, redevenir. Oui, oui. Ok. Oui. Adapter un chien. Adopter? Adapter, oui. Et c'est ainsi que la folie allait son petit trot et que les gens supposés me rendre moins fou, en fait, me rendaient plus fou. On continue avec Godspeed, qui ont tracé le portrait de la folie. En musique.
à mes oiseaux piaillant debout chinés sous les becs de la nuit, avec leurs crêpes de coutil et leurs fourreaux fleuris de trous, à mes compains du pain rassis, à mes frangins de l'entreprise, à ceux qui gerçaient leurs chemises au givre des pernauds minuit, à l'araignée la toile au vent, à Biftec, baron du homard, et sa technique du caviar qui ressemblait à du hareng, à Bec d'Azur du pif content qui crachait côté de Sancerre sur les midnights à moitié vert, chez un bistre de ses clients, au spécialiste du chkoumoum qui se sapait de courant d'air et qui prenait pour un steamer la compagnie blonde Enkloun, au pané qui, la langue au pas, en plein hiver mangeait des nèfles, à ceux pour qui deux sous de trèfle, ça valait une cravena. À cela, je laisse la fleur de mon désespoir en aller, maintenant que je suis paré et que je vais chez le coiffeur. Pauvre mec, mon pauvre Pierrot, vois la lune qui te cafarde, cette américaine moucharde qu'ils ont vidée de ton pipeau. Ils t'ont pelé comme un mouton avec un ciseau à surtaxe, progressivement quand tu maxes, tu belles à tout va la chanson. Tu n'achètes plus que du vent, encore que la nuit venue, y a ta cavale dans la rue qui est nuit, en te klaxonnant. Le droit, la loi, la foi et toi, et une éponge de vin sûr. Ton Beaujolais qui fait le mur, et ta pépée qui fait le toit. Et si vraiment Dieu existait, comme le disait Bakounine, ce camarade vitamine, il faudrait s'en débarrasser. Tu traînes ton crocoridé, 50 berges dans les flancs, et tes chiens qui mordent dedans le poterie de l'amitié. Un poète absent des pieds, on lave pas la poésie, ça se défenestre et ça crie aux gens perdus. Des mots fériés, des mots, oui, des mots comme le nouveau monde, des mots venus de l'autre côté de la rive, des mots tranquilles comme mon chien qui dort, des mots chargés des lèvres constellées dans le dictionnaire des constellations de mots. Et c'est le bonnet noir que nous mettrons sur le vocabulaire. Nous ferons un séminaire particulier avec des grammairiens particuliers aussi, et chargés de mettre des perruques aux vieilles bouffiasses littéromanes. Il importe que le mot amour soit rempli de mystère et non de péché, de tabou, de vertu, de carnaval romain, des draps cousus dans le salas et dans l'objet de la policière voyance ou voyeurie. Nous mettrons de longs cheveux aux prêtres de la rue pour leur apprendre à s'appeler dès lors Monsieur l'abbé Rita Hayward, Monsieur l'abbé Bébé Friquetti Friqueta. Et nous ferons des prières inversées, et nous lancerons à la tête des gens des mots sans culotte, sans bande à cul, sans rien qui puisse jamais remettre en question la vieille, la très vieille et très ancienne démo des querelles du qu'en diront-ils. Mais du je fais quand même mes cochons, c'était en toute quiétude, sous prétexte qu'on m'a béni et que j'ai signé chez monsieur le maire de mes deux mairies, alors que ses enfants dans les rues sont tout seuls et s'inventent la vraie galaxie de l'amour instantané. Alors que ses enfants dans les rues s'aiment et s'aimeront, alors que cela est indéniable, alors que cela sera de toute évidence et de toute éternité. Je parle pour dans 10 siècles et je prends date. On peut me mettre en cabane, on peut me rire au nez. Ça dépend de quel rire. Je provoque à l'amour et à la révolution. Yes, I am an immense provocateur. Je vous l'ai dit, des armes et des mots, c'est pareil. Ça tue pareil. Il faut tuer l'intelligence des mots anciens avec des mots tout relatifs, courbes, comme tu voudras. Il faut mettre Euclide dans une poubelle.
Mettez-vous bien dans la courbure. C'est râpé, vos trucs et manigances, vos démocraties, où il n'est pas question de monter à l'hôtel avec une fille si elle ne vous est pas collée par la jurisprudence. C'est râpé, messieurs de la romance. Nous sommes pour un langage auquel vous n'entravez que quick. Nous sommes des chiens. Les chiens, quand ils sentent la compagnie, se dérangent. Et on leur fout la paix. Nous voulons la paix des chiens. Nous sommes des chiens de bonne volonté. Et nous ne sommes pas contre le fait qu'on laisse venir à nous les chiennes, puisqu'elles sont faites pour ça et pour nous. Nous aboyons avec des armes dans la gueule, des armes noires et blanches comme des mots noirs et blancs. Noirs comme la terreur que vous assumerez, blancs comme la virginité que nous assumons. Nous sommes des chiens, et les chiens, quand ils sont dans la compagnie, ils se dérangent, ils se décolliérisent et posent leur os comme on pose sa cigarette quand on a quelque chose d'urgent à faire même, et de préférence si l'urgence contient l'idée de vous foutre sur la margoulette. Je n'écris pas comme De Gaulle ou comme Perse. Je cause et je gueule comme un chien. Je suis un chien. Qu'il avait présenté au festival Phénoménon. Joli petit poème. Joli petit livre. Aux éditions de la Jachère. Le chien est hors de l'homme et l'homme est hors du chien. À moins que le chien ne sorte du chien. Les hommes dansent deux par deux, pas le chien. Ils donnent des coups de bâton, pas le chien. L'homme est un loup pour l'homme, pas le chien. Le chien est un chien pour le chien. Pas le chien. Le chien prend pour lui ce qui est sacré. Jetez vos perles devant les porcs, jetez les porcs devant les chiens. On sacrifie le bœuf, on abat un homme, on immole l'agneau, on assomme un chien. Qui veut noyer son chien l'accuse d'être un chien. Des chiens nombreux me cernent, pas le chien. Tout est dévoré par le chien, mais qui dévore le chien? Pas le chien. Le chien est retourné à son propre vomissement. Le chien, le contre-chien, tête penchée, tête redressée, triangle, ligne de fuite. Le chien devenir chien. Double renversement du chien. Il n'y a pas de chien sans chien. Je vois un chien. Il est suivi de deux chiens rapides. Suivi de deux chiens rapides. Suivi de deux chiens rapides. Suivi de deux chiens rapides.
Et comment cela fait-il de chien? Passage de chien à chien, sept chiens musiciens. La lettre K désigne chien dans la déesse. L'ombre du chien, trois fois chien, chien souterrain. Chien aux aguets. Il creuse au creux de la terre qui émet des signes pour le chien. Le chien fouille le terrier de ceux qui creusent un terrier. Le chien, même souterrain, sait rester chien. Que la langue de tes chiens ait sa part d'ennemis. Quelle langue qu'une langue de chien? Prenez garde aux chiens. Prenez garde aux mauvais ouvriers. Prenez garde aux faux circoncis. Parole du chien. Ce sont tous des chiens muets, incapables d'aboyer. Ils rêvent, restent couchés, aiment dormir. Pas le chien. Avec le chien et en le chien. Le chien dit, « Je cherche un homme. » Pourquoi l'homme n'a-t-il pas dit « Je cherche un chien » Un chien qui soit chien au sortir du chien. C'est le philosophe qui imite le chien. La moelle du chien appartient au chien. Le chien ne rêve que de chien. Le chien est le meilleur ami du chien. Le chien est le meilleur chien. Le chien est chien. Le chien est le chien. C'était chien. De Geoffroy Delorey. Thank you.
Tu resplendis dans les floraisons multiples. Et les vives couleurs de ton cœur déposent chaque jour dans le nôtre, comme les trésors de ton âge. S'accroissent alors les mystères de notre vie dans la maison unique où les enfants ne perdent pas leur chant. Leur chant, leur naïve espérance qui sont les rayons de ton amour. Âmes ravies de l'enfant sont offertes à ta bonté. Dès l'aube de nos jours, nos yeux t'ont tout donné. Racines, constellations, arbres divins et chantants sont l'offrande de notre première contemplation du monde.
les cavernes souterraines, il y a tant de cris de bêtes naissantes. Je rêve d'une rive étroite où méditent les grands yeux de ma mère à la fenêtre brisée. La voici agenouillée devant son héritage avec sa longue habitude de contempler la rive et la pression de plusieurs vies sur sa pensée. Elle la voit prolongée dans des solitudes sauvages, passant ainsi d'un monde à l'autre. Celui du premier sang de ses enfants à la rivière où les visages s'attardent avant de disparaître en eau profonde. Pour le réveil d'un plus calme univers. Thank you.
Je suis un naufragé total. En euphorie. Je fume lentement ma pipe au fond des eaux. Mon étrange regard, pour peu que je souris, poursuit plus d'une ondine à travers les roseaux. J'aime le défilé des lourds hippopotames. Le crocodile sec vient me dire bonjour. Avec un vieux crapaud, je vais jouer aux dames. Les jours l'on s'ennuie au creux de mon séjour. Les humains nagent peu dans mes eaux défendues. On se passe bien d'eux. Ils s'offusquent de nous. Malgré tant de pêcheurs et de lignes tendues, les poissons font la nique aux débiles bambous. La mer est délectable à mon âme endormie. Elle porte mon corps d'un pas allègre et lent. C'est une promenade en Mésopotamie sur des chameaux ailés qui profugent le vent. La mer est mon domaine et j'y règne en folie, couronné de varech et verdi de limon. J'adore une sirène au fait assez joli. Elle est sourde et muette et ne dit jamais non. Mon gai naufrage dure et ma vie s'achemine à travers des récifs humides de soleil. Tout se meurt ici-bas, sauf la vie unanime du noyé qui navigue à travers son sommeil. Demain, c'est le départ vers des rives nouvelles. Demain, c'est Tahiti. Demain, c'est Colombo, noyé. Noyé dans mon élan, je me connais des ailes. Je m'en vais de Lisbonne à Maracaibo. Je suis le pur génie aquatique de l'onde. Je me pâme, ébloui de me trouver si beau. Je me roule dans l'eau, je me ris à la ronde. Je suis gai, je suis gai, je bouge à mon tombeau. Mais cette extase est vaine et la rive nous guette. Il faudra remonter vers son état civil quand la risible fée agite sa baguette. D'un noyer transparent jaillit un homme vil. François Hertel, Le gai naufrage.
éveil au seuil d'une fontaine. Oh, oh, spacieux loisir. Fontaine intacte, devant moi déroulée. À l'heure où, quittant du sommeil, la pénétrante nuit, dense forêt, des songes inattendus. Je reprends mes yeux ouverts et lucides, mes actes coutumiers et sans surprise, premier reflet de l'eau vierge du matin. La nuit a tout effacé mes anciennes traces. Sur l'eau égale s'étend la surface plane, pure à perte de vue d'une eau inconnue. Et je sens dans mes doigts, à la racine de mon poignet, dans tout le bras, jusqu'à la tache de l'épaule, sourdre un geste qui se crée et dont j'ignore encore l'enchantement profond. En hébert.
à le matin dans mes yeux sur la mer. Une claire baigneuse a ramassé sur elle toute la lumière du paysage. L'eau dans la rue se plaint d'une vieille plainte où se cassent des mouettes d'eau. Je ne sais ton nom, je ne sais plus. Tant de formes humaines à peine coulent encore dans les caniveaux. Doigts à l'ongle embué de paupières, sourire au creux de laine, visage disjoint de vieilles fenêtres. Tant de morts sans colis ni bannière. Fonde en la douceur de l'eau. Avril, sur les tombes, met une ombre de lumière. L'eau raccorde les petits espoirs. Agile et muette et sans bulle ni remous, une volée de rires qui s'abattent dans la rue aux folies de l'eau. La plainte de l'eau, tout bas à contre-courant de l'heure, c'est un murmure de lèvres blanches, un froissi de vieilles peaux. Tous ceux-là qui s'en vont se défont. Et toi, éparse ça et là, toi que je cherche parmi les cheveux qui s'allongent vers l'égout. Mais l'eau mène bien son ouvroir et sa façon, brodeuse fine des morts au dessin compliqué. L'eau coud et recoud, fait une belle étoffe longue et coule. Jacques Brault.
Les mouflots viennent battre la plage blanche où j'écris que l'eau n'est plus l'eau sans les lèvres qui la boivent. Les mouflots couronnant le plus désertique îlot, le lit où je te vois nager la nuit et la paupière qui te couvre comme un drap. Au versant abrupt du matin, quand tout vient se fracasser sur la vitre. Les mouflots qui donnent aux ruisseaux cette voix miroitée qu'on leur connaît. Voix miroitée, voix comme je te vois, moi qui pourtant ferme les yeux. Sur le plus fragile de tes cheveux, moi qui ferme les yeux sur tout. Pour voir tout en équilibre sur la pointe microscopique du cœur, pointe diamantée des dimanches hantés, dit à m'enchanter et jusqu'à m'en noyer de ces longs rubans de mouflots que tu déroules le soir entre tes seins. Comme si tout un fleuve rampait à tes pieds, comme si les feuilles n'avaient
pour les bercer, d'autres vents que celui de tes cils de soie lactée. Les mots flous, sur le sable, la mariée toute nue. Attends la grande main salée de la marée, et un seul grain de sable déplacé démasque soudain la montagne de la vie, avec ses pics neigeux, ses arêtes lancinantes, ses monts inconquis, ses cimes décimées. Un seul grain de sable, et ce sont aussitôt des milliers de dunes qui apparaissent, puis des déserts sans mirage, un sphinx d'ébène et 300 pyramides humaines mortes de soif. Un seul grain de sable, et la mariée n'est plus à elle, ne s'appartient plus, devient mère et se couche en souriant, comme un ver renversé perd son eau, et les mots flots envahissent la table, la maison, le champ. Le ver se multiplie par sa brisure, et le malheur devient transparent, semblable au matin qui entre par le coin le plus mince d'un tiroir sans teint. Roland Giguère.
tendresse. L'âme laissée seule à boire la nuit. Toutes les créatures rêvent de quelque chose. Les bêtes pensent à leur cœur blessé avec les chants outragés. Avec l'humaine saison qui pleure. Aux soucis qui se peignent sur les visages d'enfants, elles répondent avec leur repos et l'amour qui monte de leur laine. On n'entend plus que leur souffle quand s'ouvrent les allées du souvenir. Tendresse, Claudine Gaudreau. Il y avait aussi Claudine Gaudreau un peu plus tôt. Je ne l'ai pas nommée. Mais quand je nomme pas, c'est que c'est elle. C'est toujours elle, ce sera toujours elle. Un poème, c'est comme une rencontre. Là, j'ai une amie. Maintenant que j'ai rencontré ce recueil, Naissance, aux éditions du Norrois. J'ai une amie pour la vie, Claudine Gaudreau.
Thank you.
Jacques Brault encore? Que manquait-il à notre bonheur, sinon un poème d'amour? Royaume. L'ambre et le basilic de quelques royaumes à nos regards, les voici mouillés encore de songeries. Bel amphore de porcelaine pour un jour diadème. J'aime que ta hanche arrondisse et creuse la lenteur de ton corps. Et sonne les campanules de lumière sur tes seins. Voici le lieu dur de nos accordailles, la roche aveugle et le pays d'alentour esselé de vastitude. Je t'aime sous le vol grave des outardes. Je t'aime dans les bras du nordais. Malgré le silence sur nous, comme une honte des mots, comme si nous n'avions qu'à nous engluer dans l'ombre et à dormir, moites et muets. Nous dirons en ce pays de fièvre et d'ennui, la murmurante, la quotidienne langue de nos amours. Chanson de partance, chanson de revenu, chanson de toile où l'on tisse l'enfant, ta voix dans la mienne et ma voix dans la tienne, une seule lampée à l'eau courante de l'instant, et le matin encore, des gouttes à nos lèvres.
la folie avec la vache enragée à mordre, du chien, la colère. Il y a cette émission qu'on a commencée en se mordant jusqu'au coude les os. Il y a Raya qui me disait l'autre jour, les Occidentaux, c'est soit la dépression, soit la colère. Il y a même ici, ici notre ami, notre grand poète Gaston Miron qui veut nous parler de l'héritage de la tristesse. Il est triste et pêle-mêle dans les étoiles tombées, livide, muet, nulle part et effaré. Vaste fantôme, il est ce pays seul avec lui-même, et neige et roc. Un pays que jamais ne rejoint le soleil natal. En lui, beau corps s'enfuit, un sommeil désaltérant. Pareil à l'eau dans la soif vacante des graviers. Ben, bois, mon ami, vas-y, lâche-toi lousse. Vas-y. Pourquoi toujours, Gaston Miron? Et toi, mon ami qui m'écoute, pourquoi tout le temps se régaler de tristesse? Il y avait au cœur de ce séjour musical un petit cocon de bien-être. J'espère que t'en as profité. Les vents qui changeaient les sorts de place la nuit, vent de rendez-vous, vent aux prunelles solaires, vent tellurique, vent de l'âme, vent universel. Vent, ameutez-vous, et de vos bras de fleuve ensemble, enserrez son visage de peuple abîmé, redonnez-lui la chaleur et la profuse lumière des sillages d'hirondelles. Ben oui, c'est le printemps, c'est le temps des résurrections. Yeah! Cette heureuse couvée musicale qu'on a eue. J'espère que tu as pu trouver ton bonheur. Maintenant, retourne-toi. Colle-toi sur la personne qui est à côté de toi dans le lit. J'espère qu'elle est là. C'est un bel homme. Creuse-toi un nid dans ses chairs fortes, dans sa coriace carapace. Qui te protège. Si c'est une femme, coule dans ses eaux, mon ami, et sois heureux. C'était Maelstrom pour Maelstrom. Et bonne nuit. Ou bonne journée. Cette journée est flambant neuve, avec pas de casque.
diamant dans ma tête, il est pour toi. Je promets que la journée qui s'en vient me flambe en neve. Je promets que la journée qui s'en vient me flambe en neve. Je le connais bien, le chemin du plus lâche. Mes bras désolés, un peu comme des chiens. Je promets que la journée qui s'en vient me flambe en neve. Je promets que la journée qui s'en vient me flambe en neve. Je promets que la journée qui s'en vient flambe en neuve. Je promets que la journée qui s'en vient flambe en neuve. Je promets que la journée qui s'en vient.